Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул юсамалла, сыватмӑш уҫмалла. Чӑваш Енре пурӑнакансем паян хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхӗпе сӳтсе яврӗҫ. Пӗрле хӑрушсӑрлӑхшӑн ҫул ҫӳрев инспекцийӗн ӗҫченӗсем кану лагерӗнчи ачасене ҫул ҫинчи йӗркесене аса илтерчӗҫ. Чӗрӗ уроксем тӗп хула администрацийӗнче ҫӗнӗ проект мӗнле пурнӑҫланнине каласа кӑтартрӗҫ. Республика бюджечӗн калӑпӑшӗ ӳсет, хушма укҫа-тенкӗ ӑҫтан килӗ тата ӑна мӗнле тӑкаклӗҫ? Ҫак ыйтӑва Министрсен Кабинечӗ черетлӗ ларура пӑхса тухрӗ. Малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр республика Правительстви бюджет ҫирӗплӗхӗпе шайлашулӑхне упраса хӑварма палӑртнӑ. Тӗллевлӗн ӗҫлени иртнӗ ҫула ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме, кӑҫалхи ҫула йӗркеллӗ пуҫлама май панӑ. 2016 ҫул хыснин тупӑшне 5 процента яхӑн ӳстерме палӑртнин витӗмӗ те пур терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах хамӑр тухӑҫлӑ ӗҫленинчен килет. Ҫийӗнчен федераци бюджечӗ те пулӑшать. Чӑваш Правительстви бюджет политикине пурнӑҫланӑ чух федераци центрӗпе ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ ларура. Ҫавна кура Мускав 367 миллиард тенкӗ хушма укҫа парать. Пурӗ федераци хыснинчен килекен укҫа-тенкӗ 16 миллиарда яхӑн. Ӳсӗм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5,5 процент. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑм валли уйӑрӗҫ. Сӑмахран, ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ. Ӑна валли 5,7 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 12% ытларах. Ларура Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне хак паракан патшалӑх докуменчӗпе паллаштарчӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи малашнехи тӗллевсене палӑртма кашни ҫул йӗркелеҫҫӗ. Патшалӑх доклачӗ сакӑр пайран тӑрать. Унта республикӑри демографи лару-тӑрӑвӗ, Чӑваш Енре пурӑнакансем мӗнле чирпе аптранине, хӗрарӑмсемпе ачасен сывлӑхӗ тата ытти пирки те тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Калӑпӑр, пӗлтӗр ҫынсен пурнӑҫӗ вӑрӑмланнӑ, вилекенсен шучӗ чакнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Республики ҫак кӑтартупа виҫҫӗмӗш вырӑнта. Сывлӑх сыхлав министерстви умри тӗллевсене те палӑртрӗ. Пирвайхи медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстермелле. Больницӑсемпе аптекӑсенче эмел ҫителӗклӗ пулмалла. Кадрсемпе тивӗҫтерессине татса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Транспорт укҫи хаклӑ, ача садӗнчи бассейна юсамалла, ҫул сармалла, сыватмӑш уҫмалла, нумай ачаллӑ ҫемьене хваттер кирлӗ. Ҫак ыйтусене паян республикӑра пурӑнакансем регион ертӳҫине куҫа-куҫӑн тӗл пулса е видеоҫыхӑну урлӑ пама пултарчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни ыйтӑвне тимлӗн пӑхса тухрӗ. Сергей Издюмаев Улатӑр хулинче пурӑнать. Пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ вӑл. Сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе уйӑхне 12 хутчен Шупашкарти больницӑна килет. Унӑн тӑтӑшах гемодиализ процедури тумалла. Анчах та ҫул укҫи ҫав тери хаклӑ. Улатӑртан Шупашкара ҫитме билет 500 тенкӗ тӑрать. Хӑй тӗллӗн ҫеҫ килейменнипе унпа пӗрле тӑванӗ те ҫӳрет. Михаил Игнатьев автобус билечӗсене пухса пыма сӗнчӗ. Малашне ҫул ҫӳресе тӑкакланӑ укҫа-тенке патшалӑх саплаштарма палӑртать. Ку тӗлӗшпе республика правительстви часах ятарлӑ йышӑну тӑвӗ. Лидия Васильева вара мӑнукӗсемшӗн пӑшӑрханать. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ 132-мӗш ача садӗнчи бассейна юсаттарма ыйтрӗ вӑл. Пӗчӗк бассейн пулнӑ. Виҫӗ ҫул уже бассейна. Халӗ пӗр 3 ҫул ҫӳрет, правда, так пӗлмесен миҫе ҫул ӗҫленӗ. Унчченех ӗҫленӗ, да? Унчченех ӗҫленӗ теҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем нумай теҫҫӗ. Юсав унта сметӑсем те составить туса пӑхкаларӗҫ. Те тумалли пирки халь ним те пӗлместпӗр эпир. Ҫавна мана родительский комитет суйларӗҫ те. Вара халь ачисем те пирӗн кӑҫал улттара та тепӗр ҫул шкула тухса кайнӑ, вӑл бассейнта пулаймасть пуль ӗнтӗ. Пирӗн еще двойня ҫуралчӗ, может. Кайран пулса текех кайӑпӑр. Ку ыйтӑва Шупашкар хулин ертӳлӗхӗ патне ҫитерессе, ача сачӗсене хӑтлӑх кӗртесси тӗп ыйтусенчен пӗри пулнине пӗлтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Анна Юрковӑна район центрӗнчен Кушник ялне каякан ҫул пӑшӑрхантарать. Унти 4-5 ҫухрӑма асфальт сарман. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра автомобильпе иртсе ҫӳреме йывӑр. Больницӑна е лавккана ҫитме питӗ хӗн. Михаил Игнатьев ҫак ҫула туса ҫитерме укҫа пӑхса хунине каларӗ. Чӑваш Республики ҫӗршыври пилотлӑ проекта хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн кашни ҫын интернет уҫлӑхӗнчи ССТУ РФ ятарлӑ информаци ресурсӗпе усӑ курса патшалӑхпа вырӑнти влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсемпе калаҫма пултарать. Кашни ыйтӑвӑн хуравӗ пулатех. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ялсенчи пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси республика ертӳҫисен кулленхи ӗҫӗ пулса тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та районсенче час-часах пулать, унти лару-тӑрупа паллашать. Ҫак кунсенче вӑл Ҫӗрпӳ районне ҫитсе килчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Районта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсем епле пыни пирки калаҫрӗ Михаил Игнатьев ертӳҫӗсемпе тӗл пулнӑ май. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков хальлӗхе нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси 54% пурнӑҫланнине, юхӑннӑ ҫуртран ҫӗнӗ хваттерсене 168 ҫынна куҫарнине пӗлтерчӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе усӑ куракансенчен налука вӑхӑтра пуҫтармаллине аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ял хуҫалӑхпа ытти тытӑмсем епле ӗҫленине те сӳтсе яврӗҫ тӗл пулу вӑхӑтӗнче. Михаил Игнатьев районти чи хастар ҫынсемпе канашлу ирттерчӗ. Муниципалитетри кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ-экономика аталанӑвӗпе малашлӑхӗ пирки пычӗ калаҫу. Ҫӗрпӳре туризм вӑй илет. Чиркӳ-мӑнастире пуҫ ҫапма ҫӳрекенсене йышӑнас ӗҫе лайӑх йӗркеленӗ. Хула илемленсе пырать. Кунта кӗҫех ҫӗнӗ шкул ҫӗклеме палӑртрӑмӑр, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Кулленхи апат-ҫимӗҫ хакӗсем ҫинче уйрӑммӑнах чарӑнса тӑчӗ вӑл. Вӗсен хакӗ ытлашши ӳсмелле маррине, ӑна тимлесе тӑнине каларӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ Александр Казаков тухса калаҫнӑ май пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан выльӑхпа чӑх какайӗ хатӗрлесси 2,4 процент ӳснине каларӗ. Ял-салари ҫулсене юсама тӗллев лартнӑ кунта. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗр лавккана кӗрсе тухрӗ Михаил Игнатьев. Таварсен хакне, вӗсене ӑҫта туса кӑларнине тӗпчерӗ. Кунти таварӑн ытларах пайӗ Чӑваш Енрен пулнине каларӗ сутуҫӑ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май районта влаҫ органӗсем лайӑх ӗҫленине, малалла аталанмаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Вӑрмар районӗ ял хуҫалӑхӗ умӗнчи тӗллевсене пӗтӗмӗшле илсен ӑнӑҫлӑ татса парать. Анчах ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Ҫакна район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пынӑ республика Пуҫлӑхӗ те курса ӗненчӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ районти икӗ пӗлӳ ҫурчӗн спорт залне юсаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ӗҫсем те кал-кал пыраҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗсен кӑҫаллӑха палӑртнин 60 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенкӗ пуҫтарассине лайӑхлатмалла. Ҫут ҫанталӑк газӗпе тивӗҫтерекен организаци умӗнчи парӑма чакармалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар район пуҫлӑхӗпе Михаил Пуклаковпа, район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Тихоновпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура каларӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗн экономикӑна аталантарас енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантармалла, налук пуҫтарассине ӳстермелле. Конвертпа паракан ӗҫ укҫи пулмалла мар. Налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса хӑш-пӗр предприятипе организаци ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлет. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекене йывӑрлӑх умне те кӑларса тӑратать. Районти ҫынсем тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ муниципалитет аталанать. Ӳсӗм ал тупанӗ ҫинче. Ҫак тӗш-тырӑ акса тӑвасси лаптӑксене ӳстертӗмӗр. Вӗсем пӗлтӗрхинчен 2,1% нумайрах. Тӗш-тырӑ йышшисене эпир 17 пин гектар ытла ҫинче акса хӑвартӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ эпир кӗрхи тырӑна вырма тухрӑмӑр. Паянхи куна илсессӗн районӗпе тӑхӑр хуҫалӑх вырмана тухнӑ. Пурӗ 340 гектар ҫинче тӗш-тырӑ ҫапса илнӗ. Тӗш-тырӑн вӑтам тухӑҫӗ 21 тулли те 5 центнер шутланать. Хуҫалӑхсем ҫулсерен техникӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ аграрисем 20 тракторпа машина туяннӑ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе те ҫитӗнӳсем пур. Пирӗн ҫамрӑк фермер Михайлов Артем Вячеславович республикӑра конкурса хутшӑнса 5 миллионлӑх лайӑха грант выляса илчӗ семейный ферма тӑвас пирки. Мӗн ӗрчетет? Вӑл хальхи вӑхӑтра сурӑхсем ӗрчетет, но унӑн планпа ӗнтӗ 100 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетмелле. Вӗсенчен 50 пуҫ ӗне. Хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем аталанса пыни вара район пуласлӑхне ҫул уҫать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш класс пӗтерекенсен патшалӑх аттестацийӗн хушма тата тӗп тапхӑрӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем хатӗр. Вӗренсе тухакансем экзаменра лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ. 2015-мӗш ҫулпа танлаштарсан 100 балл пухакансен йышӗ ӳснӗ, экзамен тытайманнисен шучӗ чакнӑ. 2016-мӗш ҫулта Шупашкар хулинче 6000 ытла ҫамрӑксен пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Экзаменсем 11 вырӑнта иртнӗ. Кашни вырӑна виҫҫӗршер ҫын кӗртнӗ. Кӑҫал тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсене экзамен панӑ вӑхӑтра пӗрремӗш хут видеокамерӑсем сӑнаса тӑнӑ. Математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе экзамен тытакансен кӑтартӑвӗ савӑнтарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан тивӗҫлӗ балл пухайманнисен йышӗ икӗ хут чакнӑ. Кӑҫал чи анлӑ сарӑлнӑ предмет обществознани пулса тӑнӑ. Ӑна 2300 ытла ҫын хӑй ирӗкӗпе суйласа тытнӑ. Тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухакансенчен 1174-шӗ информатика, 1800 яхӑн ҫын географи предмечӗсене, вунпӗрмӗш пӗтерекенсенчен 674-шӗ физика, 362-шӗ истори предмечӗсене суйланӑ. 100 балл пухма пултарнӑ ҫамрӑксен шучӗ пӗлтӗрхинчен нумайланнӑ. 31 вӗренекен чи пысӑк бала тивӗҫ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, чире пула-и ытти пӗлтерӗшлӗ сӑлтавпа килейменнисем тата иккӗлӗх тытнисем экзамена авӑн уйӑхӗнче ҫӗнӗрен тытма пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗ районсенчи ачасен пӗлӳлӗхне ӳстерес тӗллевпе интереслӗ ҫулҫӳрев йӗркелет. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланакан экскурсире шкул ачисем музейсенче, предприятисенче, палӑксем патӗнче тата кӳлемӗш йӗри-тавра пулса кураяҫҫӗ. Ҫак ҫул ҫӳрев шӑпӑрлансем Тӑван ҫӗршыв историне, культурине тата Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсене ан манччӑр тесе йӗркеленет. Вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров ҫапла ӑнлантарчӗ. Районсенчен шкул ачисен ушкӑнӗ тата вӗсемпе пӗрле вӗрентекенсем е ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑнса хулана килме пултараҫҫӗ. Кунта вӗсене оперӑпа балет театрӗ умӗнче кӗтсе илсе ятарлӑ автобуссем ҫине лартаҫҫӗ. Пӗтӗмпе пилӗк маршрут хатӗрленӗ. Анчах хула курма тухнисем хӑйсене меллӗ ҫул ҫӳрев те йӗркелеме пултараҫҫӗ. Экскурсовод пулма 30 ҫынна хатӗрленӗ. Вӗсем ансат чӗлхепе хулари паллӑ вырӑнсем ҫинчен каласа парӗҫ. Тата шкул ачисем валли ҫуллахи паркра ятарлӑ проект пур. Кунта тӗрлӗ мастер-классем иртеҫҫӗ, вӑйӑсем выляттараҫҫӗ, килӗшекен ярӑнчӑксем ҫинче ярӑнма ирӗк параҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех экран ҫинчи электронлӑ адресран пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫуллахи вӑхӑтра та ҫул-йӗр правилисене кашнинех пӑхӑнмалла. Волна ача-пӑча лагерӗнче канакансем кун пирки халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен патӗнче хӑнара паян ҫул ҫинчи йӗркене хураллакансем пулчӗҫ. Волна кану лагерӗ Атӑл лешӗнче вырнаҫнӑ. Кунта халӗ виҫҫӗмӗш смена ӗҫлет. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ҫул ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине манма пултараҫҫӗ. Кун пекки ан пултӑр тесе йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем лагерьте канакансене ҫул-йӗр правилисене аса илтерчӗҫ. Ачасем аслисене тимлесех итлерӗҫ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Ҫамрӑксен правительствин хастарӗсем вӑйӑ урлӑ ачасене хуламӑр тата унӑн паллӑ ҫыннисен кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ. Канакансем ушкӑн-ушкӑн пайланса тӗрлӗ ыйтусем ҫине хуравларӗҫ. Чи маттуррисем тата тавҫӑруллисем ятарлӑ парнесем тивӗҫрӗҫ. Ку техника таврашӗнче вара ачасем татӑлма пӗлмерӗҫ. Байкерсем лагере килни пуриншӗн те кӗтменлӗх пулчӗ. Пӗчӗккисем хӑйсен савӑнӑҫне ниҫта пытараймарӗҫ. Хӑюллӑраххисем хурҫӑ урхамахсем ҫине ларса сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Паян пирӗн лагерьте питӗ интереслӗ мероприяти пулчӗ. Кунта эпир нумай ҫӗннине пӗлтӗмӗр. Мотоциклпа тата ретро-машинӑпа сӑн ӳкертӗмӗр. Тата эпир питӗ интереслӗ вӑйӑ вылярӑмӑр. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Мотоциклсем ҫул ҫинче пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Кун пирки пурте асра тытмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та уйрӑмах тимлӗ пулмалла, пӗлтерчӗҫ лагере ҫитнӗ байкерсем. Икӗ урапаллӑ транспорт руль умне вунулттӑран иртсен ҫеҫ ларма юрать. Ирӗк паракан документ пурри те ҫул ҫинче асар-писер вӗҫтермеллине пӗлтермест. Паллах, пур хӑрушлӑхран та ачасене сыхласа хӑвараймӑн, анчах та пӗрле ҫине тӑрса ӗҫлесен ӑнӑҫу пулатех, пӗтӗмлетрӗҫ лагере пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.